faithfully. Hi, Cole. Mag-cha-cha-call lang kami. Anong cha-cha-call? Nasisira na yung ano ko, lamisahan ko. Pinagpapatungan ko kasi nakakainis. ID number. Ganda mo, te. Thank you. Richard. Mas Jerry. Hazelita River. Kumusta po? I like you. Thank you so much. Hi, Waffle. Damn. Hi, Clayford. Kirby. Prince. Hello. Ginny. Shanabi. Clown. Shawi. Kinda long time no see. Hi, Moon. Moon? Is that you? Hi, Bite. Sub Onyx. Kumusta po? Kumusta na? Moon? Oo, ikaw si Moon. Bakit Charlie ka na? Because it's my name. Good evening. Charlie. Right. Cha na lang Nico. Cha. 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 Cha, cha. Pasa. Cha, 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 cha. Cha, cha na lang Nico. Cha, cha. Cha, cha, ra, cha, cha, ra, cha, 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 cha. Cha, cha, ra, cha, cha, ra. CM. I need you to learn Brighton. Ano daw? Palitan ko na lang ulit name ko. Bakit? Mabait na nga ako eh. Mabait na ako ngayon. Sinabi ko na sa inyo. Pag dumating na yung mic ko, magiging mabait na ako. Super kind, super adorable, super cute. Ganun na lang ang atake ko. Saan ka ba lover? Saan ba ako lover? Sa food. Gutom na sa bahay ka ba, love? Obvious ba? Patsy, zoom ka. Obvious bang nasa bahay ako? Wala na yung makeup ko. Pulas na. Cat girl, I love you. 5 years ago. Art! Gusto niyo ba? Mag-singing content na lang ako para at least, diba, matutulog kayo sa live ko. Raza! Matulog kayo sa live ko. Dookie time. Sayang. Sayang na sayang na mop. Hoy, huwag niyo gawin na bilots ko. Wala naman ang agaw, B. Okay. Hi, Kuya Eugene. Let's go home. Karoxy, my house together now. Really? Hello po. Nawawala yung boses ko. Naglalag. Hey! Sasa. Satsara, satsara. Ba't change name ka? Trip ko lang. Uy, ikaw na lang mag-isa. Oo, mag-isa na lang ako. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha-cha. Hindi nga ako kumuta. Sa sahod ba ako?
Cha-cha-ra, cha-cha. Meron na sahod. Wala nga akong quota. Paano ako sasahod? Kaya bawiin natin ngayon. Woo! Ooh. Shibal. Darwin. Cha-cha-ra, cha-cha-ra, cha-cha. Oh my God. Darwin. Mark de Guzman. Mark. Suck your big mouth now. Soplano. Wing wing. Hey you. Hey you. Ab. Ang inang boring. Ganto-ganto lang. Ganto-ganto lang. Hi-hi lang. Boring. Simons, dapat pinapatili nyo din. Dapat pinapaingay nyo. Oo. Ano ba yan? Ganto-ganto na lang. Siya no. Lucky man. Shawi-shawi na lang ako. Gusto nyo ba ganito? There. Chup-churup, chup-churup. H3. Ang dami ko ng following. Di naman kayo pumupunta. Unfollow ko kayo lahat. Rob Gomez. Dila Rebel. Sino? Chap-chap, chap-charap. Uy, tangina mo, Jello. Dadam ka pa, magpapakilala ka naman. Jello, kaso bad trip. Sisi. I have power strong you. Ano daw? Naban nga ang main. Deserve. Big heart. Clifford. Di wow. Deserve yan, deserve. Take it to the end. Yeah. Pakialis kasi ng buhok. Cheat. Kanuts. Fred. Ganito mo naman siya sabi, no? Hey, babe. Magsasawin na lang ako. Pasayahin niyo naman ako. Smalling girl, where you living now? Home. Philippines, yes. Philippines. Help me. Alt F, I'm looking for top one. SK. Mike. Help me. Looking for top one. May tunog. I'm looking. Hi, Neely Guff. Super cold here. Charles.
Weng. Tutski. Hi. Philippines vlog. Baba mo nga. Arthur. Help me. Help me, 3-star. Bus Casey. Of Abish. 3-star. Help me, please. Cha-cha-ra, cha-cha-ra. Bakit ang dami nyo? Jane, Vindy. Pag yun siguro 400 yan, na tao yan. Tapos nag-drop kahit piso lang. Wow, wow, wow.